Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Rider Crosser Makassar. Nah, kali ini kita mau membuat hal yang baru, merakit motor odong-odong. Kita pakai mesin Scorpio. Kenapa mesin Scorpio? Jawabannya simple, brother. Karena beberapa hari kemarin kami adakan sesi tanya jawab atau masukan-masukan kepada followers Instagram Crosser Makassar, dan suara terbanyak adalah mesin Scorpio. Di situ ada banyak pilihan, mesin Tiger, Scorpio, Ninja, dan lain-lain. Nah, kebetulan mesin Scorpio yang suara terbanyak kita ikuti mau dari teman-teman di Instagram, brother. Semoga motor rakitan ini bisa sesuai dengan rencana dan konsep-konsep yang ada di tim-tim kreator custom crosser Makassar. Tips utama untuk merakit motor versi Crosser Makassar. Yang pertama, sabar menunggu barang dari kurir. Yang kedua, utamakan yang lebih penting. Yang ketiga, banyak review barang-barang berkualitas. Yang keempat, pikirkan langkah panjangnya. Yang kelima, konsultasi sama mekanik. Semakin banyak kita tahu tentang motor yang ingin kita buat, semakin keren jadinya, brother. Nah, kita langsung saja, brother. Karena kebetulan barang-barangnya sudah lengkap dan listnya sudah ada semua, serta harga-harganya itu menunggu selama 1 bulan, brother. Cukup lama. Kita akan sebutkan part-partnya. Yang pertama adalah kita menggunakan rangka custom made in Samata. Yang kedua, kita menggunakan mesin Scorpio. Yang ketiga, kita menggunakan karbu PWK KX85 Rimmer 30, dan upside down kita menggunakan YZ125. Arm kita menggunakan YZ250. Sok belakang kita menggunakan YZ250. Set body kita menggunakan dari tangki sampai belakang kita menggunakan KTM. Papan number dan spakbor depan kita menggunakan YZ250. Stang atau setir kita menggunakan copotan YZ250. Velg Virosi, ban dan lep Sport Alpha made in Jepang. Selanjutnya kita menggunakan knalpot Rocket 4, dan tromol kita menggunakan YZ250. Kaliper full set kita menggunakan KLX. Ini dia gambar secara detail. Jadi sambungan rangka buat di belakang, kita ada sambungan yang ini sama yang ini dia. Oke, kita lihat di depan cara ngelasnya. Ini dia kualitas rangka custom ini. Ini persis dengan rangka YZ250. Karena kita ambil contoh dasar ke YZ250, brother. Saringan udara custom terbuat dari besi. Ini sudah sepaket dengan rangkanya.